Ay. A Mikmik, ya Rebbi, murid-nni iḍ acu xedmeɣ ɣef lqermud n uɣamac-agi. Amek ur k-tewwi ara lqaɛa, neɣ amek? Yessefhem-iyi. Ur yi-tewwi ara lqaɛa. Ha, mačči d lqaɛa ur yi-wwin ara. Ad kerheɣ lepla. U yerna, c'est bon, nekk i d-dizinin abrid-agi. Di taddart, ad k-qqaren d nnuba-k. Voilà, nnuba-w, c'est-à-dire. Tfehmeḍ acu lmeɛna-s d nnuba-k, neɣ ur tefhimeḍ ara? Ha? Ça veut dire, ad k-qqaren ass-agi d nnuba-k, ilaq ad qqareɣ toute la journée, mi d-iɛedda umeɣreb, ad t-rẓeɣ. La, la, la. Safi tenwiḍ lmeɣreb-agi d lɛebd umi tessers cceḥna, s-terẓeḍ iberdiyen-is, neɣ tenwiḍ meḥsub-agi d lmesḥa, s-terẓeḍ afus-is, neɣ amek akka, sefhem-iyi-d di leɛnaya-k. Mačči d nekk i d-yennan, d taddart i d-yennan, chaque jour ad k-qqaren ass-agi d keččini, i tikkelt tamezwarut, suyen-iyi-d ar dagi, nnan-ak mi d-iɛedda umeɣreb, rẓ-it. Yernu fkan-iyi-d asaci, mačči siwa wagi, aṭas i d-yellan. Uhu. Fkan-iyi-d aɛwin. A Mikmik, wagi i d-ifkan akkagi axeddim-agi, ṣerḍ-ik mliḥ mliḥ. Mačči akkagi d leɛwayed n taddart, mačči akkagi d leɛwayed n Leqbayel. Acu ih? Nekkni si zik, cfa-d qqaren akkagi di lwaldin, mi ara tuẓameḍ deg tazwara tamenzut di ddunit-ik, ad d-tefk yemma-k tamellalt, ad tesqeṣreḍ, ad testawiḍ ɣef lqermud, ad tt-terẓeḍ, ad teččeḍ dinna kit, kun quoi que tewwḍeḍ d aterras, ad tzemreḍ ad tuẓumeḍ, meḥsub yeɛni ccher si ar zdat, meḥsub tikkelt tazwara di ddunit-ik. Mačči d agaber ad tgabreḍ s uqermud, neɣ tewteḍ s ufḍis. Acu i d-fkan? Arǧu kan, arǧu, arǧu ad d-uɣaleɣ, ur ttkupi ara, ur ttkupi ara. Fkan-iyi-d les armements dagi, nekk ǧǧiɣ di syaḥ. Dagi d carba waqila. Carba. Awa nxerref ass-agi. Ad temmar. Wallah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iwwi-k-id ayefki. Ttfaḥ. Wazir. Iki. Ay d-teffeɣ. Carba. Ur tefṭreḍ ara? Wallah ar d ṣṣeḥ. Wacu ara kfeɣ akk annect-agi? Ruḥ kan, mačči tura, mačči tura ad teččeḍ, mačči, atan azɣal am tig i yenṣef wass. Mačči tura ad teččeḍ, ḥaca mi ɣer yiṭij, ḥaca mi d-lmeɣreb, ḥaca mi d-ncix, a Mikmik. Wallah, tesɛerqeḍ-it akk. Lina ddmeɣ-d ad rẓeɣ i umeɣreb, ad teqqareḍ mačči akken i d-meddi makya, tura ddmeɣ-d ad ččeɣ i makya, ad teqqareḍ rǧu ad terẓeḍ i umeɣreb, tura ad rǧuɣ arama tedden ccerba, ara yerẓeɣ tteffaḥ, neɣ ur fhimeɣ ara akk, tesɛerqeḍ-it akk, ṣafgeḍ i uqermud-iw akk. Mačči d akka i d-yenna akkagi, akka d awal-nneɣ ma ɛzizen, akka i d-nufa xeddmen, akka i k-sfehmeɣ d acu ssneɣ nekkini. Ruḥ ihi mi yedden ccix-ik, ddent fell-ak, rǧu nekkini, ad k-rǧuɣ. Kečč ay rǧuɣ ddeni-yi-d ass-agi. Ihi mi yedden ccix-ik ddeni-yi-d, aql-i uksawen-agi. Axma cwiya la sieste. Aya, à tout à l'heure ihi. Mazal waḥed 6 swayeɛ ad t-id-ṭṭseɣ. Ha?